what's up guys, kembali lagi dengan gua Gorip di channel Lightning Gaming. Kali ini gua bakal mainin Utopia Origin. Oke guys, sorry karena tutorialnya tidak gue jelasin karena lama banget guys. Jadi ini gue udah buat rumah. Jadi ayo kita tur ke rumah ini coy. Ini adalah pintu masuknya dari kanan. Kita buka. Oh, ketutup lagi, woi. Tutup. Lihat dalamnya. Ini dalamnya isinya untuk melebur-leburkan. Ini untuk meleburkan material. Ini butuh untuk bahan bakarnya. Ini adalah peti. Peti dalam bentuk buku. Oke, ini untuk memasak. Sudah lihat sendiri. Kalau ini untuk menempah pedang, kapak dan beliung gitulah. Dan ini untuk membuat sutra. Ini gue udah buat, tapi gak mau gue buat. Lalu ini untuk armor, seperti armor dari besi, dari silver, dari emas gitu. Dan yang ini untuk tembak guys, untuk membuat tembak yang ini dan ini. Gue udah buat tembak sih sebenarnya. Gue buat tembak yang S20 ini. Ya gitulah. Nanti gue buat melawan seorang lah, melawan monster. Lalu yang ini adalah seperti meja untuk membuat barang lah. Banyak sekali barangnya ini banyak sekali guys, hebat. Kita ke sini, ini pintu untuk ini adalah ke gudang, dan ini adalah kambing saya. Wow, ini adalah api unggun, dan ini kalian tahu sendiri peti ada 5. Kita ke atas. Ini belum jadi guys, nanti kapan-kapan gue jadikan. Ruang ini untuk kita duduk. Shit, wow, loh, wow, kita duduk, kita duduk guys. Kita akan pakai drone untuk melihatnya. Kita duduk guys, wow, amazing, wow. Kita matikan dulu guys, turn off. Kita ke ruangan lain dan buka ini. Ini untuk tangga ke atas ini, tapi ini belum gue jadiin. Dan ini untuk apa ya guys ya? Gue juga tidak tahu ini woi. Enaknya untuk apa? Tidak tahu dah gua. Ke ruangan selanjutnya. Ada air mancurnya guys, bagus sekali. Dan ini untuk, ini adalah ruang tidur gua dan ada si Doggy. Ada Doggy woi, ada Doggy woi, ada Doggy. Ini lampu tidak ada listriknya guys, percuma gue pasang ke situ. Pasang ke situ apa gunanya ya? Dan ini peti. Ini ada tembak dan pelurunya guys. Nanti gue bakal melawan kura-kura turtle. Wow, amazing. Dan kita kembali lagi ke bawah. Buka, tutup, buka, tutup, buka dan tutup lagi. Dan ini ada tanaman guys. Wow, oke. Jadi segitu dulu dari gua. Karena tur ke rumah ini, episode selanjutnya gue bakal kasih lihat kalian cara melawan pool turtle. Oke? Bye bye.